Hamu do. Ia. Mauliate ma. Gabe ma jala horas. Nuaeng pe tauduti ma acaranta. Hujou hami ma pasahathon angka hata pasupasuan. I ma sude hita angka na marpariban, marga-marga na adong di Sibaragas on. Sude hita angka na marpariban, marga-marga na adong di Sibaragas on. Jala las sapangki ma tingki. Unang pola sai daan dong, na tersendiri do baen hami urutanna. Laos rap ma hamu rajanami, i ma hulahulanami parada Tambus Lumban Taruan na adong di Sibaragas on. Dohot angka dongannami, angka marga-marga na adong di Sibaragas on. Laos udut muse, rap ma dohot angka seksi-seksi pemerintah setempat, dohot sude angka sian pendidikan pe, dohot angka sian ale-ale. Dohot dia do da, Simpang Tolu. Kumpulan Simpang Tolu na sian huria, dohot arisan, dohot pantukoan. Sadi masuk ma au. STM, i do. Ada wa. STM, pantukoan, angka ale-ale. Sude angka marga-marga na adong di Sibaragas on, angka hita sude. Angka Pasaribu. Las ma rohamuna, otik sibuton-buton inna, sibuton di. Asa las ma rohamu, songon i ma nang hami saluhutna. Na tininggalhon ni angka na tua-tua, di hami angka na marale-ale, sai adong ma tongtong angka dos ni roha tu joloan ni ari on. I ma tutu, Bang. Sadana ma hami, suang songon i ma hamuna, penggeng saur matua ma hamu, pomparan ni lae on. Sai tulus ma sude angka na sinangkapan ni rohamuna tu joloan ni ari on. Ba boti ma sidohononnami, tung pe otik, ba las ma rohamuna, i ma sidohononnami sian pantukoan. Mauliate, Bang. Pasahat hamu ma, pasahat hamu ma. Ia. Las pasahat hamu ma jolo. Ia, mauliate hamu da, Bang. Ia. Ia. Jadi, mauliate ma di hamuna ate, adong dope sipasahaton nami sian STM. Olo, Bang. Jadi, mauliate ma di hamuna, tarlumobi di hamu keluarga besar ni Ompu Joshua nang boru, tarlumobi tu Ompu Joshua boru ate. Dison rohami sian STM. Tutu hami marhitehite, mambuat hami marhabot ni roha. Marhitehite pangaruhon ni Ompu Joshua. Jadi songon i do inang Ompu Joshua. Marsogot dia pinasahat ni STM. Alai di toho do ma, na so hurang para. Alai dison pasahat hami. Na sada ma i si gantong, ganti ni batang ni Ompu Joshua dulu. Manang boha pe inang, otik manang godang, las ma rohamu ate. Bisa nang gara di. Songon i nang dohot hami pasahathon songon serikat tolong menolong. Na boi hami mangurupi sian STM, godang ma dohot otikna tangkas do tong botohon. Tapi pribadi ate. Olo. Jadi nang songon dia tong inang, las ma roha ni hamuna, las ma sude roha ni keluarga ate. Jadi mauliate ma, alani ma sahat sude angka na pinasahat ni angka na marroha. Dos ma rohanta, anggo ahu na mandok sai sangap ahu ma kepala desa. Banda ma. Kana. Alana molo angan-angan ni hamuna keluarga, tarlumobi tu Ompu Joshua, laho pe tu padaman na las roha do ate. Na las roha do, alai di so ompuna las roha. Alai disi ma huroha baen Tuhanta, ingkon disi ibana margogo ngolu. Tangkas ma i songon didok Tuhanta mandok, dungo ma hamu. Ai ndang diboto hamu haroro ni Tuhan. Dison ma hita sautulna di Tuhanta mandok, asa dungo hita di ngolunta on, pasahathon dirinta tu adopan ni Debata. Manang songon dia pe on Ompu Joshua boru, hami boru huahut hami. Ndang pe so di hami dope naeng na kejadian on, boi do huahut hami hinaluhon ni roham partuaon ni Ompu Joshua doli on. Alana ndang adong be donganmu sisungkunan ate, manang boha pe, tung pe so boi on Ompu Joshua doli on karejo, sai dihasinoran dope rap mangkatai nian. Dengke i dope nian. Alai saonari nunga sae be parjuanganmuna tu Ompu Joshua on, sian parsahiton pe nunga diparjuangkon sude angka ianakhonna, asa boi na madung parsahiton i. Alai tingki i nunga didok Tuhanta, ise hamu sian tonga-tongamuna na boi paganjang ari-arina nanggo sahat saganjangna. Ndang adong boi ate. Anggo di rohamuna na didok hamu ra tu padaman on, asa madung parsahiton i. Alai na binuhul Tuhanta, i nama ganjang ni ngolu ni natua-tua on, na ingkon disi ma na marujung jala olat ni i nama umurna. Jadi marhite i ma sidohononnami tu hamu, hamuna saluhutna keluarga, tarlumobi di anakhon ni Ompu Joshua doli on, hata ni natua-tua do mandok, ingkon sian pudina do sidaon hinauli ni hamu na gendeng ate. Lapatanna, Ingkon dos rohamuna di pudian ni natuatua on. Alai anggo na manaring angka na so marnatua ate. Anggo di tingki isi do ate angka i, rap marolopolop, rap manortor, rap masisukan. Godang do binereng. Alai holan salpu taruhon tu dia, makin asi tong, kuntur sude. Alani aha, alani sinamot. Alani angka arta na tinggal ni natuatua. Molo hami mandokkon amang, unang arta na di portibi on di hamu ate. Alana tuhanta mandokkon, songon parsaranggoton ni sijangkon ma tu Debata. Tung so palua ho, salelengi so dipasupasu ho ahu. I do hata ni sijangkon ate. Jadi i ma gulut hamu amang, dipasupasu Tuhanta, unang gulut manang arta na binungka ni natuatua on gulut hamu, alai gulut hamu ma arta na sian Tuhanta. Asa anggiat tarida, songon angka hata ni na pinasahat na marhusuk hamu, tarida ma tu tujuan ni ari on, sian dos ni rohamuna, jala idaon nami, sian angka pasupasu ni Tuhanta, naung pinasahat ni sude angka raja na liat na lolo. Antong ma songon dia pe na pasahat hami amang, ganjang ma nang jempek, songon i ma na boi tapasahat hami saluhutna, sian na ganup rohamuna, artina hami na jongjong disi on, tung sisada hata hami, sisada ulu hami, sisada parsaulian tu angka ari na ro. Antong asa husoru ma songon hata ni natuatua na mandok, asa bintang na rumiris ma ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Ditangihon Debata ma tangiang ni sude raja na liat na lolo on. Asa ditongos di hamu anak ni si Bosor, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. I ma tutu. I ma tutu, paduahali ma, sinun hariara, dipansok tu hami huta. Tung asi roha ni Amanta na martua Debata. Ditongos ma di hamu anak na sangap dohot boru angka na martua. I ma tutu. Antong sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma ulaonta di bagasan tingki on, sahat ma horas, sahat ma gabean. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami, mauliate di hamu. Mauliate ma di hamuna saluhutna na hupanggoarhon hami nangkaning. Kali ane. Hujou hami ma, i ma tim dari JTV Dance. Tim dari JTV Dance, hujou hami ma hamu, amang. I ma di haroromuna di angka na pasahathon angka na uli, angka hata na uli, angka na pasupasuan. Ro ma hamu, amang. Tim dari JTV Dance. Na parjolo sahali, tung songon on pe parjongjong nami sian tim keluarga Borsak Sirumonggur manang tim pemenangan ni JTV Dance, las ma rohamu, angka tingki do na mambaen amang inang. Olo. Hupasahat hami ma tabe ni JTV Dance tu keluarga, asa sabar dan tabah menghadapi angka situasi on. Molo hamatean on, sude do hita na tu nasa on. Holan waktu do na marsijoloi. Jadi songon ro hami nuaeng rombongan ni tim keluarga Borsak Sirumonggur manang tim pemenangan ni JTV Dance, laho pasahathon turut berdukacita di parsarimatuan ni ama na taholongi on. Jadi, di siala ni ma rupani, sian roha na tulus, pasahaton nami ma saotik hata tu hamuna keluarga. Molo hami angka donganmuna jolma, holan hata do na boi tandok hami. Alai na pos do rohanta, adong do Tuhanta na basa i, na pasahathon apul-apul, na pasahathon sude aha na ringkot di parngoluon on. Jadi, tangiang ma pasahat hamu tu Tuhan, asa tibu dilehon tu hamu angka apul-apul dohot tiur ni pingkiran. Jadi, di haroro nami amang inang, manang na songon dia pe haroro nami on, adong do hupatupa hami songon ganti ni krans bunga, alana dohot do hami turut berdukacita di parsarimatuan ni amanta na taholongi on. Tung otik so sadia pe annon on, las ma rohamu. Sai Tuhanta ma na mangalean pasu-pasu tu hamuna sude keluarga ni Ompung Joshua naung sarimatua on. I ma tutu amang, mauliate ma. Jadi, dilala roha, ba langsung ma hulala ala pasahaton nami si songon ganti ni krans bunga na hudok sinangkaning, tung otik so sadia pe on. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na hupatupa hami on, godang ma di hamuna saluhutna pinasuna, ba boti ma. I ma tutu. Na laho Nuaeng hamu di bagasan tingki on pasahathon angka hata na uli, hata na denggan. Laos dipasahat hamu do songon holong ni roha, i ma songon ganti teras bunga. On pe dohonon nami ma mauliate ma di hamuna. Di saluhutna angka na uli, sai dapot ma angka na niluluan, jumpang ma angka na jalahan. Horas-horas ma hita saluhutna, boti ma amang saluhutna, mauliate. Mangula ma jo hamu. Baen tu marsipanganon hita asa tauduti angka ulaonta, angka amang. O, songon i ma amang. Olo. Ndang langsung gohan nami na uli alani angka. O, molo adong pe angka na uli, angka na denggan, uli angka ma tingki, on nama nuaeng tingki angka raja bolon. Asa ma. Boti amang inang, ala kebetulan tong do adong nuaeng ulaon di hutanta. Jadi na manang tingki do hami. Jadi songon i ma di hamu pinompar ni amanta naung sarimatua on, i ma Ompu Joshua on. Di haroro nami, sian roha na ias do tuson, ala na turut do i berkat hita. Jadi siala ni gohan nami ma na uli apala di tingki on. Dohonon ma tu hamuna saluhutna pinompar ni Ompu Joshua. Bintang ma na rumiris tu ombun. Jala mandapot angka hamonangan. Ima tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean. Sahat ma hita daging mangolu. Horas jala gabean. Ima tutu. Sai monang-monang ma angka raja nami. Mauliate ma. Jadi mangula ma jo hamu angka amang inang. Asa tauduti angka ulaonta ate. Ia. Amangboru, ro do hami hulahulamuna, tulangmuna, Nababan. Di na pasahathon ulos panggabei, ulos parhorasan di saluhutna na tinadingkon ni amangboru nami on. Molo tung pe amangboru, songon on parjongjong nami, hami hulahulamuna, naung dison ma hami saluhutna, hami hulahulamuna. Olo tulang, las roha nami. Jadi di na laho roha nami amangboru, di na laho pasahathon ulos on hami, rade ma hape angka na amangboru. Olo, olo, olo. Jadi mauliate ma. Suang songon i ma ulos panggabei, ulos parhorasan di pomparan ni amangboru nami on. Na laho pasahaton nami tu tongatongamuna. Anggiat ma tutu maminta mamasu Amanta na martua Debata di pudian ni amangboru nami on, Ompu Joshua Nainggolan. Saluhutna hamuna di bagasan hahipason ma hamuna saluhutna di pudian ni amangboru nami on. Parjolo sahali dohonon nami, lumobi nang di bere nami, tangkas sian na huboto hami, hurang singkop dope marhasohotan angka bere nami i. Basa ma antong Amanta na martua Debata di pudian ni amangboru nami on. Sai dipatudu Amanta na martua Debata ma sirongkap ni badan dohot partondion ni angka bere nami pomparan ni amangboru nami on. Jadi gohangku ma songon na nidok ni hata ni natuatua, asa sinuan hariara di partungkoan ni huta. Di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami on, na olo horas ma hamuna jala gabean tu joloan on. Boha. Ima tutu. Ai adong do aha, baju di lagu, jadi, olo ma, ala laho pasahathon ulos panggabei hami amang pande. Baen hamu ma lagu huria i amang, na hombar tusi. songon i nang di tulang nami, tulang na robut, raja i Lumban Toruan. Las do rohanami di saluhutna di haroromuna. Laos dipasahat hamu do angka dalan ni na uli, pasupasu marhite di tangiang dohot di pangarantoanmuna tu Amanta na martua Debata. Hombar tu angka ulaon paradaton ni na pinungka ni ompunta i, i ma di ulaon na gok na tapatupa di bagasan sadari on. Laos dipasahat hamu do i ma tu angka ianakhonmuna, tu beremuna na pinabinus ni tondimuna on, tu angka pahompunmuna saluhutna, i ma ulos maniar, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu i. Dalan ni parhiteanmuna i, rajanami, mangido tangiang tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Sahat ma pangidoanmi, asa tu ganjangna barita gabe, tu ganjangna barita horas, torop ma pomparan ni saluhutna angka ianakhonmon, jala marbisuk di bagasan sada roha, tanggal ma angka na hot na milas, hombar na pinangidoanmu, rajanami. Ima tutu. Nai pe, rajanami, asa ro hami laho manompa-nompa hamu. Santabi, amangboru. Dihilala rohanami, jolo tulangnami. Dihilala rohanami, rajanami, manggohi na uli, manggohi na denggan, di na pasahathon hata na uli na denggan tu raja ni ianakhonta di bagasan tingki on, hupasahat hami ma jo tu raja i, tulangnami Lumban Toruan. Suang songon i ma di hamuna raja ni anakhonnami. Olo, tulang. Pomparan ni amangborunami on, Ompu Josua Nainggolan. Tarsingot di ulos panggabei, ulos parhorasan angka raja ni amangboru. Basa ma antong Amanta na martua Debata di pudian ni amangborunami on, dipasahathon ma tu tonga-tongamuna hahipason dohot bisuk na sian Ibana i. Olo, tulang. Dung i ditambai Amanta na martua Debata ma di hamuna hagabeon di situbu ni anak dohot di situbu ni boru. Angkup ni tongtong ma ditambai Amanta na martua Debata di pomparan ni amangborunami on di na hurang singkop marhasohotan, dipatudu ma sirongkap ni tondi dohot pardagingon. Jadi asa gohannami ma songon hata ni natua-tua na mandok: Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos parhorasan, ulos panggabei di saluhutna pomparan ni amangborunami Ompung si Josua Nainggolan. Sahat ma hamuna horas jala gabean. Botima. Ima tutu. Dohot di sude angka rombongan ni tulangnami na bebeen. Hombar ni na tu angka na pinungka ni angka ompunta i, on do tingkina, dung sae annon ulaon, na ingkon nangkon tu jabu do hamu nian, laho paampuhon sude angka hata na uli na pasupasu tu angka ianakhon. Alai raja bolon, rajanami, raja tulang na basa. Tung na mangido ma hami, tung na mangelek, asa sinar pangidoannami on di tonga ni mangajana. Molo pe raja bolon, laos di tonga ni alaman on hamu, husompasompa hami, pasahatonnami sibagorian ni adat, sibagorian ni hami tu hamuna angka rajanami, raja na bebeen. Dohot di hamu tarlumobi tulangnami, tulang na ruhut di partubuan. Ndang na mangoloi sangapmuna rajanami. Ba tung las ma rohamuna laho mangoloi di pangidoannami angka tulang. Songon i ma jo pangidoannami, tulang. Jadi. dalan ni somba ni adat nami, uhum nami, i ma na margoar hata Batak. Bisau raja nami tulang na baen. Dohot pasulana tong di hamu tulang nami tulang na robut. Suang songon i nang di hamu anggi ni tulang nami. Pasulana tonggi na hupasahat hami nang di angka pariban nami pe. Tongka do hami angka ianakkonmu na mangulahon tois tu hamuna angka tulang nami raja ni hulahula nami. Las ma roha ni badamu, las ma roha ni tondim. Martangiang ma hamu tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa anggiat ditambai Tuhanta angka pasupasuna tu angka ianakkonmu saluhutna. Asa boi di angka ulaon na jagar muse, umjagar sian i laho pasahaton nami, laho pasangaphon hamuna angka raja nami. Ai tung songon i pe dalan ni somba nami. Las ma roha ni badamuna, las ma roha ni tondimuna. Botima, gabe ma jala horas angka tulang. Jadi mauliate ma amangboru. Anggiat ma tutu maminta mamasu Amanta na martua Debata di saluhutna pomparan ni amangboru nami on. Gabe ma niulamuna, sinur pinahanmuna. I ma tutu lah. Asa horas ma hamuna di parserahan. Suang songon i ma na tinggal di bona pasogit. Botima amangboru. I ma tutu. Rauli, terus kamu. Ya, mauliate ma. Jadi, tingki on ma antong hami hulahulamuna laho pasahathon adat na hombar tu partuaon ni natuatua on. Alani i di hamuna angka amangboru nami saluhutna, hami martangiang do tu Amanta Debata. Asa anggiat di pudian ni lae nami Sarmatua on, ditongos Debata antong di hamuna angka pasupasu na sumurung i. Sada ma rohamuna antong angka na maranggi. Asa dapot ma songon nidokkon ni natuatua. Asa tampuran ni Sibaganding ma di atas na pangiringan. Horas ma hamu antong na maranggi, jala tangkas ma sipairingiringan. I ma tutu. Laos songon i ma di hamuna saluhutna pomparan ni lae nami naung jumolo on. Bere nami baoa dohot bere boruboru. Tangkas do hubege hami nangkin jujur ngolu ni natuatua on. 18 pinomparna, ate. Jala marumur 64 taon. I do kan? I do. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata. Molo hita na mangolu, marumur hita 60, di ginjang ni nga sibasabasa didokkon angka na potosa. Siala ni tongtong do dohononta mauliate tu Amanta Debata. Holan on do tangiang nami di hamuna saluhutna bere nami. Tangkas do huboto hami, i ma gelleng ni natuatua on, lae nami on. Adong dope hamu na so singkop marhasohotan. Tolu nai ate. I do tulang. Anggiat ma di pudian ni natuatua on, ditongos Debata antong angka sirongkap ni tondimuna ate angka bere ate. Da angka bere da. Oh, tulang nami. Iya. Songon i ma nang di angka bere nami di naung marhasohotan. Tangiang nami tu Amanta Debata. Tongtong ma ditambai Debata di hamu di tubu ni anak, di tubu ni boru, angkup ni na adong i. Asa anggiat di pudian ni lae nami on, martamba-tamba tong angka silas ni rohamuna tu angka ari na mangihut on. Tarlumobi ma adong hubege na bodari di na hurang sehat, i ma pomparan ni lae nami on. Asi ma antong roha ni Debata, asa tanggal ma antong so dilalamu pe so diboto hamu angka na mohop na mamilas di pamatangmuna. Hami pe antong tongtong do mangido tu Amanta Debata, asa tongtong dilehon Debata di hamu gogo nang bisuk dohot tiur ni pingkiran. Tarlumobi ma di na laho pasidungkon ari ni natuatua on hita di bagasan tingki on. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru. Gohan nami ma songon nidokkon ni natuatua. Asa tubu ma inna hariara di partungkoan ni huta. Di pudian ni natuatua on, tubuan anak ma hamu dohot boru na marsangap, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Olo, i ma tutu. Asa eme sitamba tua ma inna marenda sipailot. Amanta Debata do silehon tua, luhut ma hita diparorot. I ma tutu, sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaon adat di partuaon ni lae nami on di bagasan tingki on. Sahat ma hamu horas jala gabean, jala tongtong diramoti Tuhan. Alani i amang pande nami, pasahathon ulos panggabei ma hami. Jadi bagi hamu jo. Adong hami tu angka bere nami dohot tu ompu nami, baen damang ma lagu huria i. Asa borhat hami laho pasahathon. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas, sibegeonta tu angka ari na mangihut on. Mauliate ma tulang. Jala dohonon nami ma tu hamuna songon didok natuatua. Asa sahat solu sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga sahat tu daonta di bagasan ari on, sahat ma hita horas, sahat tu panggabean. Boti ma. I ma tutu. Pasahat hami ma tu hamu angka amangboru. Di bagasan tingki on, di bagasan ari on ma na laho pasahat areare ni i ma helamuna inganan pariaran tu parsitongkinan i na bahenon nami dohot mandodor na timbo adat na gok. Jala laos di bagasan tingki on sian nasa las ni rohamuna dipasahat hamu do saluhutna angka hata na uli dohot angka hata pasupasuan tu saluhutna angka ianakkonmon. Angka berem do, ibeberem do, angka pahompum saluhutna. Saluhutna ma tahe sasuhuton. Jala marhite angka adat na pinungka ni ompunta i, dipasahat ho do tulang na basa i ma dalan parhitean mangido tu Tuhanta pardenggan basa i. I ma ulos maniar, ulos na ganjang, ulos ni ulos torong rambu i. Asi ma roha ni Tuhanta di sude angka hata na uli, angka hata pasupasu dohot ulos na pinasahatmi rajanami. Sai asi ma roha ni Tuhanta di saluhutna angka ianakkonmon. Sai manjangkon ma parbadanaonna, manjangkon ma partondionna. Songon i ma jo di na manghamauliatehon di pambahenanmuna rajanami. Gabe amangboru. Jala laos mangihut ma angka tulang na basa dohot tulang nami, tulang na ruhut na baban dohot Situmeang dohot rombongan pe. Laos mangido do hami mangelek tu hamu tulang nami. Molo aturanna nian, hupanangkok hami na baban di angka adat na pinungka ni ompunta i, laos rap rohamu dohot hamuna na baban. Alai rajanami, na mangelek jala na mangido ma hami, ndang na mangorui sangapmuna angka rajanami, hami angka anakkonmu. Tongka ma i. Molo pe rajanami tulang na basa, angka tulang na burju, laos di tonga ni alaman on hamu, husombasomba hami laho pasahathon sibagure ni adatnami, sibagure ni uhumnami tu hamu rajanami, hombar di partuaon ni helamu on. Ba oloi hamu ma jo rajanami sian nasa las ni rohamuna. Songon i ma pangidoannami rajanami. Jadi songon i ma di Situmeang, sude angka rombongan. Iya. Songon i pe nuaeng na boi tarpasahat hami, i ma sibagure ni adat somba ni uhumnami tu hamuna, hata na jolo manang hata Batak, dison rajanami tulang di partuaon ni helam. Tongka do hami angka gellengmu na mangulahon tois tu hamuna angka tulangnami, angka ulaonnami saluhutna. Alai molo tung songon i pe na boi tarpatupa ni on angka ianakkonmon, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Sai martangiang hamu sude angka tulangnami, angka nantulangnami, asa boi Lam jagar sian i, jurjur sude angka pansarian ni angka berom on. Sai boi jagar sian i muse di angka ulaon na hanesansa laho pasahatonnami, laho pasangaphon hamu angka rajanami. Songon i ma pangidoannami, songon i ma na husombahon hami tu hamuna. Boti ma rajanami. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami saluhutna. Mansai las rohanami angka raja ni amangboru. Di naung tangkas rohamu antong mandopa-dopa hami, dipasahat hamu piso na ganjang i, huhut dilehon hamu pasituak na tonggi nami. Hami pe antong martangiang ma tu Amanta Debata. Asa anggiat di pudian ni natuatua on, ditongos Debata tong di hamu angka jur ni pansarian. Tarlumobi ma di angka berenami na tinggal di pangarantoan i. Asa dohononnami ma antong songon nidok ni natuatua. Asa lomak ma bulung botik, lomak sude na boan. Horas ma hamu saluhutna pomparan ni natuatua na tinggal di pasogit, songon i ma nang di pangarantoan. I ma tutu. I ma tutu, asa pangkoba hujur di jolo di jabu parsaktian. Tu dia hamu mangalangka raja ni amangborunami, tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Boti ma, horas ma jala gabe. Mauliate ma tulang na basa dohot di hamu angka tulangnami saluhutna. Mangolu ma jo hamu angka rajanami angka tulang na burju. Asa taruti jo angka rohanta ate angka rajanami angka raja bolon. Jadi nang songon i tu boru. Horas ma jala gabe. Di hamu amangborunami, nunga dison hami hulahulamuna, hulahula parsiap. I ma pomparan ni si Raja Naibaho. Molo tung pe songon on parjanjiannami angka amangboru, las ma rohamu. Dapot hami boti ma amangboru. Olo, tulang. Nunga dison hami hulahulamuna. I ma di siala naung tangkas marujung ngolu amangborunami. Anggiat ma tutu hita dohot Tuhanta manang gabe di ombun. Dalan ni tangiangnami tu Amanta Debata, i ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang naeng sipatahonnami. Padua ma sian hami hulahulamuna Sijabat. Boha amangboru? Na uli angka na denggan, rajanami. Jadi amangboru ma na mangaturhon. Olo, mansai ma i tulang, dohot tu boru ma tu, sada tu pahompu. Gabe jala horas. Iya. Ro do hami nuaeng dison, tulang parsiap, manang adat Batak, hata-hata i, molo sian hami hulahulamu, dua ma sian hami ulos na naeng sipasahatonnami dalan marpangido tu Amanta Debata, asa anggiat hamu horas-horas jala hipas-hipas. I ma sian hami hulahulamuna parsiap. Mauliate ma, tulang Hutabarat. Jadi horas, amang pandenami, ala naeng pasahathon ulos siganjang, siganjang ma hami dohot ulos sitorop rambu. Baen ma jo amang na hombar tusi. Nami angka tulang na basa dohot di hamu angka tulang nami saluhutna simaduanami, i ma di naung dipasahat hamu saluhutna hata pasupasuan, hata na uli di partuaon ni laemuna di ari na salpu i. Jala dipasahat hamu do i ma dalan ni tangiangmuna tu Tuhanta Pardenggan Basa i, ulos maniar, Ulos si na ganjang ulos torop rambu i. I ma dalan ni tangiang tu Tuhanta. Asa anggiat tutu sahat saluhutna ganjang barita gabe angka habisuhon di angka ni on angka helabot saluhutna. Torop maribur on angka pahompu saluhutna tu joloan on pasupasuon ni Tuhanta. Jadi mauliate ma angka raja nami. Alai marpangidoan ma hami di hamuna simatua nami na dua Sijabat dohot Hutabarat dohot angka natuatua nami. Molo tung di tonga ni alaman on pe, pasahat hami somba ni adat, somba ni uhum nami laho mangadopi hamu angka raja nami, ndang na mangoloi sangapmu. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma pangidoan nami da, angka tulang. Mauliate amangboru, gabe jala horas. Mauliate ma, amang pande nami, ro hami laho pasahathon dalan ni somba nami tu simatua nami, baen jo angka ende na hombar tusi. Mauliate ma, di hamu. Baen ma jo iringi dohot lagu huria na hombar laho pasahathon ulos panggabean hami tu ianakhon nami on. Songon i ma pangidoan nami angka raja ni parmusik nami. Mauliate. Main jongjong do hulahulamuna Simamora dohot Panggabean. Sada roha nami amangboru mangidohon pasupasu na sidohonon ni Debata laho jangkononmuna tu angka tingki na mangihut on. Olo, olo. Sada nongkong hata nami, sada ma jaloonmuna pasupasu ni Debata, songon i ma dohonon nami parjolo. I ma tutu. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna pomparan ni namboru nami na gabe. Angka amangboru na lagu namboru na basa. Tung songon i nangkining di dalan ni tangiang nami marhite ulos surisuri na ganjang sitorop rambu. Dohonon nami ma parjolo antong angka raja ni amangboru. Molo hami tongtong tangiang nami, saluhutna hamu pomparan ni namboru nami i dipasupasu Tuhan. Dapot do di hamu saluhutna annon pasupasu i. Molo pe nangkin di ulos na hupasahat hami perwakilan, Alai anggo pasupasu i pos rohanami, saluhutna do hamu pomparan ni amangborunami dapotan pasupasu ate amangboru ate. Jadi dohonon nami magabe ibana. Alai tangiangnami antong angka hulahulam tu angka tingki na mangihut, di hagabeon ni amangborunami on, lobi gumabe ma hamu di angka na umposo tu angka tingki na mangihut on. Jala tangkas do pe hutuhut hami di pomparan ni amangborunami on. Torop do hamu na di bona ni ture, torop nang di tano parserahan. Tangiangnami antong tu adopan ni Debata, asa lomak ma silinjuang, lomak nang binaboan. Horas ma hamu saluhutna pinompar ni amangborunami on, na di bona ni ture, songon i ma nang na di parserahan. Jadi amangboru, hupaihut hami tongtong nangkin, adong di pomparan ni amangborunami on na hurang hiras pamatangna. On ma antong tangiangnami, ale Debata, asa pahiras di pamatang ni pinompar ni amangborunami on, asa boi rap marlas ni roha hami tu angka tingki na mangihut, laho manjangkon jala manjalo pasupasu na naeng sipasahatonmu tu hami. Hami ma di hata pandohannami i, songon hata ni ompunta sijolojolo tubu, asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, di dolokna ma Purbatua. Sahat nangkin hupasahat hami dalan ni tangiangnami tu tingki angka na mangihut on. Angkup ni naung jinalomu ni angka amangboru, tubuhononmu ma antong anak riris, borumuna pe liat torop, tangkas ma i donganmuna sahat tu na saur matua. Ima tutu. Asa sinuan gariada ma tung jagar tubu di partongkoan ni huta. Tu angka tingki na mangihut, di pudian ni amangborunami na sarimatua on, saluhutna ma antong hamuna situbuhon anak na marsangap ma antong hamu, dohot borumuna pe angka na martua. Ima tutu. Ima tutu, hupatolu hali ma asa sahat na uli sahat na denggan, sahat ma solu sahat tu bonteanna. Sahat naung tapataru amangborungkon tu paradanan parsatongkinan i, di hamuna saluhutna, sahat leleng ma antong hamu mangolu, saur mangampu panggabean dohot parhorasan. Sidok boti ma hami angka raja ni amangboru. Ima tutu. Jala laos marhite jaloonmuna rajanami, las do rohamuna, ima mangidohon tu Amanta na martua Debata dohot angka dalan na uli, dalan ni pasupasu naung pinasahatmu tu saluhutna angka ianakhonmuna, angka gellengmuna, lumobi di pomparan ni amangborum naung sarimatua on. Jala laos dipasahat ho do tulang rajanami, ima pomparan angka na pinungka ni angka ompunta i, ima ulos maniar, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, di dalan ni parhitean di tangiangmu tu Amanta na martua Debata. Sahat ma saluhutna tutu angka na uli angka na denggan, ganjang barita gabe, ganjang barita horas, jala torop saluhutna hami angka pomparan ni angka ianakhonmu. Nuaeng pe rajanami, mauliate ma di hamu, na mangido do hami, molo tung di alaman on pe hamu, huadopi hami, di husompasompa hami angka rajanami, raja ni Simamora dohot Panggabean, ndang na mangorui sangapmuna angka raja bolon dohot hamu angka nantulang na basa. Las ma rohamuna mangoloi di angka pangalonami angka i. Mauliate amangboru. Jadi amang pandenami, nang ma do angka ende naung tusi, asa borhat hami laho manomba hulahulanami, laos pasahathon sibagure ni adat, sibagure ni uhumnami, na boi na hombar, na boi taparangkup hami, amang pandenami. Rajanami, tulang na burju, ima tulangnami Simamora dohot Panggabean dohot di hamu nantulangnami angka nantulang na lagu. Molo tung songon i pe, ima sibagure ni adat, sibagure ni uhum, na boi hupasahat hami dalan ni sombanami tu hamu rajanami. Tongka rohami angka na martois angka ianakhonmu. Martangiang ma ho rajanami, angka tingki ari na ro. Asa boi lam tu ipasna. Jala lam tutu angka pasarean di hami angka ianakhonmu. Asa boi di angka ulaon na jagar muse. Boi balga sian na pasahat hami on. Pasahatonnami tu hamuna laho pasangaphon hamuna angka raja ni hulahulanami. Didok boti ma hami rajanami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, boti ma amang raja bolon. Las ma rohanta rajanami. Asi roha ni Debata tu angka tingki na mangihut on, di hamuna saluhutna. Sai gabe ma angka na niula, dalan ni ngolu di tano parserahan i pe hamu nang di na di bona ni huria on. Dohonon las ni ari, ia tuat pe hamu tu holbung, dapotan ma di hamu mauliate, laho pe hamu tu na hornop. Nami angka raja ni amangboru, Debata ma na manaphon i saluhutna. Boru tutu bo pangkataionnami. Ma angka raja bolon. Jadi mauliate ma. Marpangidoan ma hami, mangido ma jo hamu. Jadi dohot on hujou hami ma, i ma hulahula na marhahamaranggi. Rap dohot Lubis, na sian Lubis. Na paduahon. Dohot sude ma tahe Sitinjak na adong di Sibaragas on. Ro ma hamu saluhutna hulahula na marhahamaranggi. Berenami baoa, suang songon i berenami boruboru. Tarlumobi ma di ibotonami dison. Binong tangkas martaran na bidang dibaen hamu laenami on. Ito, sidohononnami, pengpeng ma ibotonami sai saur matua tu tingki na ro. Asa boi dope na laho mambimbing angka berenami on. Martangiang ma ho. Ito. Asa tu ganjang ma umurmu. Asa boi las roham na laho manironiroi sude angka pomparanmu. Suang songon i ma di berenami. Di hamuna berenami dison hami tulangmuna, hulahulamuna na marhahamaranggi. Sidohononnami tu hamu bere. Dos ni roha do sibaen na saut molo na laho patuahon natuatua niba. Jala nangkaning tangkas dibege hami di boaboamuna, di boaboamuna. Adong do na so marhasohotan dope berenami on, asa dohononnami do marhite tangiang dohot pangidoannami. Di tingki na naeng ro dapot ma sirongkap ni tondina. Suang songon i tonga on na manongtong na mangilas, i ma di na di bagasan parsahiton di hamuna saluhutna pomparan ni laenami on. Tiop ma tutu i nang dilala mago so diboto. Jadi suang songon i ma apala di tingki on marhite tangiang dohot pangidoannami tu Amanta Pardenggan Basa i. Asa di hamuna saluhutna di angka parsikola pomparan ni laenami on, tu bisuk ma nasida. Simpur magodang ma di angka na metmet. Pengpeng saur matua ma di angka na matua. Tu hipasna hamu saluhutna, horas ma pardalandalan, mangomo nang di partigatiga. I ma tangiang pangidoannami tu Amanta Pardenggan Basa i. Asa sorsoronnami ma songon hata ni situatua. Asa poltak ma mata ni ari sian habinsaran, rondang ma bulan sian hasundutan. Tu tingki na naeng ro di hamuna saluhutna pomparan ni laenami on, tubu ma di hamu anak sipartahi dohot borumuna na boi pangalualuan. Ima tutu. Solu sahat ma di topi ni Tao Toba. Nunga sahat be dibaen hami hata na uli tu hamuna. Sudena pomparan ni laenami on, sahat ma hamu horas-horas, tongtong ma hamu dipasupasu Debata Jahowa. Ima tutu da. Sada hata ma hamu tulang. Olo, amang boru. Mauliate ma di hamu sada. Tumasalah rohanami di haroromuna di bagasan tingki on. Las lumobi na masiparoroan do hita angka tulang na basa. Olo, amang boru. Di saluhutna di angka hata na uli, angka hata tangiang na pinasahatmuna tu Amanta na martua Debata. Sai sahat ma saluhutna tutu. Manjangkon ma angka parbadaan ni angka bere on saluhutna. Manjangkon ma lumobi ma nang partondionna. Jadi amang dohot di hamuna tulangmi, ba manang songon dia pe podana, metmetna manang balgana pe, ba ro do hami laho mangalean pasituak na tonggimuna tulang. Amang pandenami, ba hurian hami do pasituak na tonggi ni angka hulahula na do, ba jo. Atur.